Mising régam, ngok channel sém séko sék subscribe madaji subscribe líkpoto. Karon nolu kali badung émílo Ajoy Devgan kémnang aya acting bibiyé, ngolukké siro shooting soliyé. चलिए शुरू करते हैं। Hey dus, ganam lompen lus, odokké nolu kaladung Doley Anunitom YouTube channel. Odokké Anunitom YouTube channel kala takamém kumríksudung silokké anu video so. Odokké supak bole ané rago kodung émdak ngoluk dolung sé, Noali dolung sé. Ané rago kodung émdak, odokké ngolu supak oro ajjak video bonaidung, odokké nolu katíl dutok kai. Odokké lé video bonai, goré kodung émdak nolu katíl dutok, odokké ngolu supak léngkanyé nolu. Hey guys, finally ngo supak ané rísé pílen takung, odokké nolum gorak konam léngkano manapé ngo tani ako tatpoyé, kapéné bíkkésin mane ané rísé ukum dungai émdak, odokké bíkkésin ukum atpak tolong, odokké nolu video sém last bo skip mapé katíl dutok. Supak ngolu supak bíkkolok agoma birak taiyé, odokké kapé goré kotíla idun supak pé? Kotíl dung. Odokké nokké ukum attobo né? Ukum atdung. Ukum attobo. Okol modakkun? Ngolu Gasum aralo modung, gíngkolo airupé okpaidung. Supak sin aro sé supak dek atpendung aisila yampo. Atpendung. Gora sé yumom gora longém mane. Longé yummé kamabo. Kongke bo. Kongke bai. Odokké sorkare kama né? Sorkare kaema. Kama. Kama. Sékoin gílenna kama. Sékoin gílenna. Aru raije bebosta imane? Bebosta raije ukuma matbodu nana. Supak lopé gora sok bebosta ngokoi ila mane? Sékoin imane na. Oh guys, odokké nolu video sém katíl dula ngo supak léngkantíl dué. Kato supak bole ngolukké goré kopagé amiyé bole ukumé supak yampo ayém dagale morokké télé supak lo ukumém adamé amiyé bong, katíl duto. কি মনে করেন? Guys, odokké nolu katíl dupé ngok channel sém, odokké sé Yabari Ahom potié kerra ker pagéam dubo, odokké kanamé aipé bejar kandak, odokké aro peinai raije oko bebosta ngém sin imaném kadak, aro sorkar ini supak lopé gíkal kamang, émkunam kapé gora sein komain. Jenekoi ané asi sé biyar biyar pé billa gídak né Noali dolu sok ané rago konam sé sin koyar koyar pé kotíla dung mane oko bebosta ngém sin supak lo pilama pé dung. Supak ngolukké sé iyém, supak lopé sé bini ami yébong. Sé ngolukké supak iyém tétíla dung. Téku suma bé mane enekua gora sé kongam dene. Sé katíl télé, tétíl dung. Appíng Mising réngamém sémpé kumríksudung, Doley Anunitom YouTube channel sém appíng ayala kabilang. Odokké okol leting araloi dudak gomsin ngok YouTube channel sok ruik duné bell icon dém chur chur pé anturikok dibilang.